Ya dai ni, kalang mi bai, Karai Kasang a mungga hpe e, anhte jawm myit mang let n-gun atsam la na lam hta e, karan kachyan lu na matu hkaw hkang lu la ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa shakawn ai. Mungga hpe garai n sa shi yang, anhte shana ra lam langai mi nga na re, dai gaw, ya na bat laban shani, hkying 3 gaw i, hkying 2 gaw i, hkying 3 gaw i, anhte Ku Min Min hte e, Roi Tawng, ya na shayi sha hpe e, anhte Karai Kasang mying ningsang hta e amying shingteng jaw ai lamang jahtawng htu ai nga nga i, dai lamang nga na re ai majaw, anhte tau hkrau nna, hkyen lajang da ga nna saw lajin mayu ai re. Ya na law wa mi anhte tsun lai wa sai hte maren, dai ni gaw, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung a masat laban nhtoi, Ja Ha Za masat laban, KBC masat laban nhtoi mung ang nga ma li ai. Dai hta e kau na ya dai ning anhte myit n-gun atsam la nna, kau na Hkristu hta kaba rawt wa na ngu ai lam hta e, anhte dai ning hte dai ning ga baw shadut nga ai hta, dai ning na ga baw gaw, shanglawt ai hte Hkristu hta kaba rawt wa ga ngu ai ga baw hte rai na, anhte ndai lamang hpe e anhte galaw nga ding yang rai nga ga ai re. Kau na, anhte Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung hku na me e, tsawra myit hte tengman ai ga hpe tsun nga yang, Hkristu ngu ai baw hte lam shagu hta kaba rawt wa na ga ai ngu ai Ehpesu daw kaba 4 kaji 15 hpe mahta nna, 1977 ning jaw poi ngut ai hpang hta e, 50 ning ja Jubili ga baw hku na me anhte sa nga hta e, ndai ga baw hpe anhte 2027 ning du hkra anhte sa na re. Dai hta e ya dai ni anhte 11 ning anhte sha ra sai hku re gaw, ndai ga baw ni hpe anhte yu wa ai ten hta e, anhte woi awn ningshawng lai wa ai, ningbaw ningla ni hta gade daram e Karai Kasang na chyoi pra ai Wenyi anhte hpe e shung ya nga ai ngu ai lam ni a sakse sakgan ni hpe e law law anhte mu lu ga ai re. Jinghpaw kaga amyu sha ni a matu chyawm gaw anhte daram wa n chye ga ai rai timung, anhte Wunpawng amyu sha ni a matu gaw, ndai nawku htung, ndai anhte hkan nang hkan sa nga makam masham lam ndai gaw, anhte hte htuk manu dik htum ai makam lam hta rai na, anhte kaba rawt wa nga ga ai hta, dai ni ngam ngam rai na, mi tsun ai hte maren anhte buga ginra ni hpe e, anhte tawn da rai na, lu ga liyang ga de anhte chye nga pra wa ai, dai ngut ai hpang anhte maigan ga de du hkra e, anhte na prat hkrun lam ni galu kaba rawt jat wa hta, ya dai ni maigan ga de bai galu kaba wa magang jang gaw, anhte buga ginra ni hpe kalang bai, anhte wa tinang n-gun atsam jaw na, woi awn ningshawng na ngu ai myit shingran ni hte na anhte sa nga ga ai re. Dai mi tsun ai hte maren, hpa baw na anhte hpe ndai Wenyi shung ya nga ngu hpe sakse dum dun a ta nga yang, anhte law shawng daw na gaw n hta na sai rai timung, 2015 ning a ga baw hta e, anhte de a shawng na ga baw hta gaw, kangka sadi dung ai hte Hkristu hta kaba rawt wa ga, ngu na anhte 2014 ning hta anhte galaw lai wa saga ai. 2015 ning maning na ga baw gaw, tengman dinghpring ai hte Hkristu hta kaba rawt wa ga, ngu ai ga baw re ai. Dai ni na mabyin masa hta e, dai ni gaw anhte kajau nan lawt lu ra, amyu rai ra sai re ai majaw, shanglawt ai hte rai na Hkristu hta kaba rawt wa ga, ngu ai ga baw hpe anhte sa nna, 2017 ning hta ai jang gaw, kalang lang gaw anhte shanglawt lam hpe hkrai hkrai nau wa madung dat ai jang, dai shanglawt hpe jaw ai Madu hta e anhte ginlut mat na ma grai tsang ra i, independence yu masha gaw grai tsun wa jang, grai ngan ai tinang wa hpe grai kung ai zawn zawn dem ga de rai wa. Dai rai majaw, ndai shanglawt ai lam hta, anhte kaning re ga baw hte bai 2017 hta sa na ga ta, kahkyin gumdin ai hte Hkristu hta kaba rawt wa ga ngu ai ga baw hpe sa nna, 2018 du hkra na ga baw gaw, anhte ap nawng daw jau ai hte Hkristu hta kaba rawt wa ga ngu ai ga baw ni hpe e, laning hte laning e anhte sa wa na myit shingran ni hpe e, nu wa ni hpe ma jawm myit shingran da shangun mayu hku re gaw. Re gaw ya dai ni, shanglawt ai hte Hkristu hta kaba rawt wa ga ngu ai ga baw hpe e, anhte jahta nga ai ahkying aten hta e, anhte myit dum ra na lam gaw, ndai shanglawt ahkang aya ngu ai hpe e, kadai jaw ya lu ai re ta? Ndai lam ni hpe anhte myit dum na matu rai na ahkyak nga ai. Galati hpung masha ni kaw shagun ai laika gaw, daw kaba 5 kaji 1 de hpe anhte hti wa ten hta e, anhte shanglawt tai na matu Hkristu gaw anhte hpe shalawt dat mi ai. Dai re ai majaw, agrin nga nna, dai mayam a kandang a npu e bai hkum ahkang nga myit, nga na, anhte hpe e shadum taw nga hte hpawn hkra re nga ai. Dai rai majaw, nambat langai hku na anhte myit sawn sumru yu wa na aten hta e, anhte shanglawt tai na matu ngu ai lam hpe anhte nambat langai myit yu ra na re ai. Anhte shanglawt tai na matu kadai shalawt ai re ta? Nang gaw asak hta tsun tawn ta, Galati ginwang ting kaw nga taw nga ai hpung masha ni hpe e, Hkristu gaw anhte hpe shalawt dat re ai. Dai re ai majaw, mayam a kandang ngu ai, yubak a na hkalem hkalau ai dawng gawng kata hta e, anhte a hkap hkrun lam hpe bai nga hkang mat na matu, dai ni anhte hpe e, nang kaw gang gang hkang hkang ai na, anhte hpe shadum da nga hku re. Ya gaw, ya dai ni gaw, KBC masat laban nhtoi hte ang mung wa ang ai hta e, teng yang gaw, Buga hpung law law ni gaw, dai ni na aten hte n kam ang kapang mayu majaw i, March la 19 ya hte ni dik htum ai laban hpe gaw, KBC masat laban ngu na sawn ai. Rai timung, dai ni gaw wa ang ai gaw, Palm Sunday i, Tsanlun masat mung nga ai, Namhtan lap masat laban nhtoi mung nga ma ai. Ndai nhtoi ma wa ang ai re ai majaw, buga hpung law law ni gaw lai wa sai bat hta e KBC masat laban hpe galaw ai. Rai timung, ma ni na bat gaw nanhte ngai hpe ma hkap tau hkalum manu maga i ja ji ngan ai na di re ngang she, dai bat hta gaw anhte ni ndai bat hta mahtang galaw na hku ngu hku na anhte htawt sit kau hta e, dai ni na ndai bat hta 200 yan wa kapyawn taw i, dai gaw, dai mung ngai langai hpe hkap la gaw, manu maga Karai Kasang lajang ai lam re sai ngu na dai hku myit la hku re ngaw. Re ngaw ya na gaw, anhte myit yu na lam hta e, grau na gaw, Namhtan lap masat laban nhtoi Palm Sunday ngu ai, kaning re re ta? Madu Yesu Hkristu gaw shi a na sasana magam bungli ni hpe e, Galile ginwang kaw na npawt sharawt di na shi galaw wa ai, lu daw de bai yu wa rai na, Yuda mungdaw, shanhte a mare daju nga i, dai aten na, Palestina mungdan a na mare daju gaw, Yerusalem mare rai nga. Dai majaw Yerusalem mare de e, yu wa rai na, shi a na jahtum na sasana magam bungli, de shawng daw na sasana magam bungli hpe anhte yu wa dan hta e, Karai Kasang a mungdan na lam hpe tsun dan ai. Karai Kasang a mungdan ngu gaw kaning re re ta ngu ai hpe i anhte kabu gara shiga laika ni hta anhte law law hti lai wa. Dai yang dai Karai Kasang a mungdan ngu hte gara hku mai shang ai re ta? Dai majaw ngai gaw lam rai nga, tengman ai asak mung ngai rai nga ai nga na, shi hku na sang lang dan ra rai nga. Dai majaw shi hta kamsham ai ngu gaw kaning re re ta? Dai majaw prat hkrun lam na mi na tsun ai, yubak a na dawng gawng kata hta e, shinggyim masha ni dai gaw kanawng nang taw nga ai madang kaw na, lam amyu myu hta na gyit hkang da hkrum ai majaw, shinggyim masha ni na myit masin hta lawt lu lam ngu ai n nga. Myit masin hta myit jam ja ai lam hpe hkam sha i, myit kaji karen ai zawn nga, myit taw myit hten ai zawn nga, kalang lang a, ndai hkrun lam hpe ngai hkawm na matu, lit li la ai zawn nga hkam sha i. Dai rai majaw, mungdan de du shang wa na matu, Yesu Hkristu hpa mahkam hkam, hkyi ba la nna, myit li gun ai ni yawng hte e, ngai kaw wa marit, ngai nanhte hpe ban sa shangun na nngai. Dai lam hpe shi tsun ai. Dai hpe n-gup aga ngu na tsun taw n re lu, tsep gaw, Yesu Hkristu gaw, tatut na shani shagu na asak n gawm sa lam hta, practical life, tatut asak n gawm sa lam hta, shinggyim masha ni hkrum katup taw nga, kawsi hpang gara hkrum ai ngu nga ai, machyi makaw ana zinli ngu shang adawt ai ahkying aten ni nga ai. Grau na e, shinggyim wuhpawng hta e shut hpyit tawt lai yubak mara ni a majaw, kaya mat ai masha ni nga. Shinggyim wuhpawng a shinggan de, shinggan kau kau hkrum ai ni nga. Jahtum jalai, si hkrung si htan yubak a shabrai gaw si ai rai nga. Dai gaw dai si ai gaw si hkrung si htan gaw hpe e, hkam sha ra mat ai masha ni nga. Dai majaw Madu Yesu Hkristu, shi a na Galile, Yuda mungdaw na sasana hkrun lam ting hta shi hpa sakse madun ai re. Machyi makaw hkrum taw nga ni hpe, shamai sasa ya magam bungli hpe galaw ai. Myit taw myit hten hkrum taw nga i, shinggyim wuhpawng kata ana zinli a majaw manggang kap ai gaw shinghpawng shinggan de shapraw kau hkrum ai. Dai ni hpe hpawng shinggan de bai shang wa. Lam amyu myu physical weakness nga i, daw hten taw nga, hkawm ba n mai taw nga ni hpe e, Madu Yesu Hkristu hku na shi hkawm shangun ai n re i? Mungkan hta kalang lang gaw myi kyaw ai ngu hpe anhte yu wa i? Physical myi kyaw, blindness hpe anhte tsun ai. Kalang lang le shinggyim masha gaw tinang myit nau machyu jang, reality ngu hpe n mu ma dai re lu, shinggyim mungkan ntsa gaw i? Tinang mu ai she jaw dum ai, tinang mu ai hpe she rai ai ti, tinang a perspective maga mi hku na i, dai majaw English ga malai gaw, "Take off your shoes and then put on others' shoe." Nang tsap ai shara kaw na sha, wora wa gaw gara hku ya sara maw sa nawng hpe yu ai ten hta, tete yu ai ni gaw, ndai kahtan ai kaba hpe mu ye, hpa baw mying gaw ngai hpe hpa baw mu taw, gaw jaw n chye ai ye. Bi hku na yu ya, a jang mu gaw, ning mu gaw, myu mi she rai nga ye. Ngai na ni ti pawt kaba mi hpe mi mu taw, ngut ban chye ye. Kalang lang e mani hpa tsun tsun ai ye, kai yup yu wa jang, masha na na hpe yu gaw, dai masha hta e mani hpa mu wa na, tu sat de kai bung wa yin dai na gaw, chyu chyu na na a zi yu wa sai nga jang, na hkum yu rai ni yaw na. Whatever. Ngu mi gaw, kalang lang blindness byin taw nga, re nna, dai ni hpe e Madu gaw myi bai mu lu na chyeju jaw. Nye de tsun ai, shut hpyit tawn lai yaw ai yubak mara gaw, nye de shut hpyit wa ai lung hpe gaw, lung hte kabai sak kau ra Yuda hpung gaw, n re ai, n re lu. Shinggyim masha gaw kup tsup ai kadai mung n nga. Dai majaw ngai gaw mara hpe htum hkra raw tap kau ya lu ai wa ni, sakse sakgan madun sai gaw i. Dai ni nang anhte yubak kap ai majaw ngu na, hpawng shingra shinggan de sa mat na hpa a chyawm dazung di yang ai hkyep n nga. Madu Yesu Hkristu gaw, anhte zawn e yubak kap ai ni hpe hkye hkrang la na matu rai nga. Dai majaw myit dai tsun ai i, ngu mi gaw mungkan ga na dip up tawn da lam mi mahkra hte hpe shagrawm kau tawn da, hkyi ba la nna lit li, anhte hpe hkyi ba shangun ai, lit li shangun ai, ndai lam hte nlang hte hpe Madu Yesu Hkristu anhte hpe sakse madun lai wa i, sasana hkrun lam ting na. Dai rai majaw, shi hpang wa gaw masha gaw wunawng wa hkan nang sai gaw. Dai majaw, ndai aten gaw, the most ultimate victory to be done in Jerusalem. grau htum ai awng padang dip lu ai lam, shi a na jahtum jalai na sasana magam bungli rai nga, ngai nanhte hpe gara hku lawt lu ai, htani htana asak de seng ai gaw, ye, myit e tsun ai. Lam gaw ngai rai nga, tengman ai hte asak, ndai asak ngu ai htani htana hpe jaw na matu gaw, mi na prat kadai hte sha, dai hpe jahtum jalai na mare daju Yerusalem mare hta e, shi wa hkrang shapraw na matu, Yerusalem mare de shang wa ahkying aten rai nga ai. Dai majaw ya ndai hte seng ai chyum mungga ma hti rai nna, shang lawt ai hte Hkristu hta kaba rawt wa lu na matu ngu ai lam hpe e, anhte jawm myit yu let e, Madu Yesu Hkristu gaw, ndai jahtum na htani htana asak hte seng ai lam hpe e, hkam hkam nna, kaja wa nan tatut hkrang shapraw na matu, Yerusalem mare de dai ni shang wa aten rai nga ai. Dai hta e, Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 21, kaji 1 kaw na 23, ndai lam hpe e, anhte ni hti ging ai aten rai nga myit ai. Ya shanhte gaw, Yerusalem de ni wa nna, Tsanlun bum hta htawng ai Bethphage kahtawng de e du mu yang, Yesu gaw sape lahkawng shangun dat nna, nan shawng de na kahtawng de shang su. Shaloi e dun tawn da ai lawze kanu hte de a kasha hpe nan mu na myit dai. Dai yan hpe raw nhtawm, ngai hpang de dun wa marit. Masha langai ngai nan hpe san dam ma yang, ma tsun ma yang gaw, nan mahtang dai Madu ndai yan hpe ra ai da, ngu nna htan mu. Shaloi jang, dai yan hpe dat dat na ra ai ngu, dat na ra ai, ngu nna shan hpe tsun mu ai. Dai lam chyawm gaw, myihtoi ni a ga hta dik wa u ga majaw byin wa sai. Shi gaw, Ziun shayi sha hpe ning ngu mu, yu u, na a hkawhkam wa gaw, sumnung ai myit rawng nna lawze ntsa e, rai sa, lawze kanu a kasha ntsa e jawn let, nang kaw du na ra ai, nga ai. Dai sape yan mahtang sa nhtawm, Yesu shan hpe hkang dat mu ai hte maren, galaw ma ai rai nna, dai lawze kanu hte kasha hpe dun wa ma ai. Dai yan a ntsa e shanhte hpun nba mara nna, de a ntsa e shajawn wu ai. Dai masha wunawng na malaw maga na ni, tinang a hpun nba ni hpe dai lam hta e nyep ma ai. Kaga hte gaw hpun na lakung lakying pran la nna, dai lam hkan e nyep ma ai. Shi a shawng e sa wa ai hte, hpang de hkan nang ai masha wunawng ni gaw jahtau ma ai rai nna, Dawi a kasha kaw Hosana rai nga u ga, Madu a mying ningsang hte du sa ai wa gaw a nga u ga law, tsaw htum ai shara e Hosana rai nga u ga, nga ma ai. Ya Yerusalem hta shang bang wa ma yang, mare ting kabring kabrawng rai ma ai majaw, ndai wa gaw kadai wa rai nga a ta, nga ma ai. Shawa masha ni mahtang, ndai wa gaw Galile mung Nazaret mare na Yesu rai nga ai, ngu, Yesu ngu ai myihtoi wa rai nga ai, nga shajang ma ai. Dai hpang Yesu gaw nawku Htingnu de sa shang nna, dai Htingnu kata e rai dut ai, rai mari ai ni hpe shaden kau mu ai rai nna, gumhpraw byan ya ai ni a ku hte hkru du dut ai ni a punghkum ni hpe kanawng kadawng kau ya nhtawm, nye nta hpe akyu hpyi ai nta nga na mu ai, ngu nna ka da timung, nanhte gaw dai hpe damya lungpu shatai mu dai, ngu nna shanhte hpe tsun mu ai. Myi kyaw ai hte lagaw hten e, npu de, npu de, npu na anhte hti maw wa yang, Madu Yesu Hkristu galaw maw wa sasana magam bungli ni hpe Yerusalem mare hta anhte mu lu na re. Ya ndai hpe anhte ntsa lam ngu na anhte yu maw wa yang, Madu Yesu Hkristu a na Yerusalem mare de e du shang wa, the entry of Jesus Christ e, Madu Yesu Hkristu a na shang wa, aung jin lam langai mi hpe anhte asan sha anhte mu lu ga ai. Rai yang e, ya na gaw e, dai ni na anhte KBC masat laban nhtoi hte wa, anhte gara hku ling galaw ga ta? Gara hku na ling galaw na dai ni n-gun la na ngu gaw, anhte a matu ga san rai nga ai. Ya na gaw e, Madu Yesu Hkristu tsun wa ahkying aten hta e, Madu Yesu Hkristu tsun ai hte maren galaw ai sape nga ai. Gaja wa lawze ma lu la wa nna shang wa aten hta e, ya na gaw e, Shakawn Kungdawn laika hta e, 118 lang na Shakawn Kungdawn gaw tsun da hte maren, Madu hpe hkap tsaw hkalum ai lam hta e, Hosana rai u ga law. Ya na gaw tsun ai hta e, Dawi a kasha gaw Hosana rai wa u ga, Madu a mying ningsang hte du sa ai wa gaw a nga u ga law, nga na shi gaw Hosana, Hosana nga na, marawn jahtau taw nga. Hosana ngu ai Hebre ga hpe e, ntsa lam ngu na anhte hpe byan dat ai hta, hpa baw lam a, yu yu sha tsun nga ang gaw, hkye la rit law, ngu ai ga rai nga, save us. Madu a mying ningsang hte du sa ai, Dawi a kasha, anhte hpe hkye la rit law, hkye la rit law, nga na, Yerusalem mare ting hta nga taw nga ai masha ni kabring kabrawng nga nna, dai du shang wa Madu hpe hkap tau hkalum taw nga re. Ya gaw, ya ndai lam ni hpe anhte myit yu wa dan hta e, hpa majaw hkye la rit ta ngu na tsun ra? Ndai gaw anhte san mai ga san rai nga ai. Hkye la rit ngu na tsun ai hta e, lama ma tinang n tang di ai, mabyin masa langai mi nga ang ai majaw, shinggyim masha ni hkye la rit ngu na tsun ai sha rai nga ai. Mung myu gaw gyit hkang da lam rai na, dip up da lam rai na, lawt lu lam n nga, shing n rai, shawng lam de shanang sa wa lu na matu, hpa dip up da lam gaw n nga taw nga, rai timung, nang n chye, ngai n chye, dai rai majaw, gara hku galaw na, kaning re ladat hte anhte sa wa na, anhte n chye majaw, lam naw madun la rit, ngu na anhte tsun ra ai ni re n rai. Dai majaw, yu maya yu dat ga gaw, it is about helpless situation ngu gaw, anhte n dang di lu ai, mabyin masa lam langai mi hta e, Madu Yesu Hkristu hpe anhte hpe hkye la rit, nga na tsun nga re. Madu Yesu Hkristu gaw hkye la dat ai majaw, anhte gaw hpa baw byin ai rai? Lawt lu ai ngu ai lam mabyin hpe shabyin ai re. Dai majaw, dai ni na ga baw gaw grai ma htuk ai ngu na ngai tsun ai dai rai nga. Dai ni Palm Sunday aten hta ma wa ang taw nga hta sha n ga, Madu hpe dai ni nang e hkye la rit, hkye la rit ngu na i, Yerusalem masha ni zawn zawn na, jahtau taw nga ni? Dai ni Madu a na hkye la lam kaja wa, nang ngai anhte a na singawm sa lam hta lachyum pru wa rai yang, anhte gaw Madu shalawt ai ngu ai lam hta anhte lawm lu ai ni anhte rai nga ga ai. Dai Madu shalawt ai lam hta anhte kaning ngu galu kaba wa na law ngu ai lam hpe e, anhte ni anhte jawm myit yu na matu grai na ahkyak nga ai. Rai yang gaw, ya dai ni kalang lang anhte dum wa ten hta e, myit yu ra lam hta e, hpa baw re ta nga yang, kalang lang anhte ni hpa ma dip up ana da shat hkra n hkrum ai ngu na, anhte sawn na aten ni law law wa rai nga ai. Dai ning na mungga hpe hkyen ai gaw, Luka ginwang a mung madu kaba rai nga ai, Sara Hpakawn Awng Gam rai nga ai. Dai hta e shi nang gaw e, anhte dip up da hkrum ai lam sanit hpe e, dai ni Wunpawng sha ni a na mabyin masa hta hkan nna, shi hku na kaning re ai tsang kaw wa, anhte Wunpawng sha ni myit jam ja nga ga ta, ngu ai e, as a whole nation ngu ga de e, amyu langai hku na shi myit taw hta e, langai mi hku na gaw, anhte langai mi hkrai gaw, hkrit tsang ai kaw na, anhte n lawt shi nga ga ai. Lama ma tsit tsit rai mu jang, anhte hkrit kajawng mat ai e. Hpa galaw na re ba n chye ma wa mabyin masa ni myit da hpa bum yin kyu hpyi dat hta lawm sai. Ya buga de wa na i, wa na i, hpyen yen ya matu gaw manu ka jam ja rai nga. Grai ngan e sanat lau n kapaw mat ai aten gaw grai law mat sai. Grai na wa nga. Rai timung, n kapaw taw nga yang gaw, u kaw hpe loi hpe kapaw wa, nang kaw hpe loi li hpe kapaw wa ai jang gaw, hkam tawn da bawm ni hpe mat nsen kau ya shi, gara hku lu wa na? Anhte a myit ni hta hkrit myit ni, dai ni anhte naw rawng nga ga ai re. Nambat lahkawng hta e hpa baw re ta nga yang, freedom from poverty ngu i, matsan chye ren ai prat kaw na, anhte myu Wunpawng sha ni n lawt shi nga ga ai re. Ya dai ni chyawm ai gaw, anhte America mungdan de anhte du ma wa re nga gaw i, matsan lu su ngu gaw ginhka na pa naw grai yak ai re lu ndai ga gaw, matsan ai ni mung umgyi magret taw sha re i, lu su ni mung dai sha re nga, organic nik nik she loi mi shai hkat ai he loi nga gaw i, rai timung, gara gaw lu re n chye, gara gaw n lu re n chye, loi mi chye htup manu hku na nga ai masha ni hpe yu gaw i, dawa grai lu daw ga daw ngu hku na sawn shut na zawn zawn re mung nga. Matsan ai nga na mung bai mai sin hta di i, bek kawng kawng hpraw gade rawng gaw, na mahka gumhpraw gaw kadai na mu na, Jacob ik mung kadai nyat nyat di na ma n hkawm ai gaw i. Ai gaw dabe daban hte mung kadai mung hkawm dan ai jang. Rai timung, nu wa ni, matsan chye ren hkrum hkra taw nga, anhte a na sai daw sai chyen ni, dabyak za naw rai nga le. Dai ni nang e anhte mung, i, physically matsan taw timung, lumu ye matsan taw zawn re ni i, rai na, wenyi lam hta matsan chye ren hkrum taw, dai ni nang e anhte wa n rai nga ga ni? Aten matsan tsan ma ai wa, nawku jawng de sa ga a jang, n du wa hkau re lu. Aten dam mani chyawm ai wa kaya kaba hkrum ai re gaw, kaja wa nan kaya kaba hkrum ai re lu. Hpa majaw na ga, anhte nau hpang hkrat ja majaw, anhte hpe hkying 10,000 jau na cheng e, ngai chyawm gaw chye taw nga rai timung, ngai gaw nang gaw sa karum ra re ngu na, ngai da sang jau jau sa wa. Easter egg hunt galaw na 9,000 kaw re rai timung, anhte hpe da sang 8,000 kaw cheng e. Dai 8,000 kaw cheng dat ai pa naw, 8,000 chyen gaw du wa ni nga, shit ai 45 hkan e du wa ni naw nga shi ai. Dai majaw, Pastor Jeff chye majaw, 10,000 tau hkau na cheng ai nga jang gaw, we are late about an hour, family rai taw sai ga rai nga. Matsan ai le, i, kalang lang, anhte tsun na sara, ngai matsan ai hpe, ngai hpe matsan hkum shadu yaw. E, gumhpraw matsan ai hta, manghkam re law, mungkan ga gaw, dai matsan ai gai law taw nga re law. Dai rai majaw, ngai gaw, ya gaw, mani gaw, ngai chye ai shi, ngai hpe tana ai chyu cheng ai, hpa majaw, ngai shi website gaw, ngai galoi mayu taw re majaw, Easter egg hunt 9,000 re gaw hpe ngai chye. Rai timung, nye hpung masha ni du taw, ngai gaw bai n du taw ai jang, shanhte hpe ngai amyu mi byin na ra. I ngu mi gaw, masha ni anhte hpe gara hku mu mada wa ngu hpe, anhte dum ra. Dai majaw ngai gaw kai kaya ai, mani gaw ngai chye ninglen ngai kaya hkrum ai re. Hpa majaw na kaning n chye di gaw hka. Nye hpang hkrat taw ni mahtang gaw, woi hpang hkrat jang gaw, ngai kaning n chye di le. Dabe makawng saya gawng mung nga i. Kata dimi makawng mi ba gawng nga hka ya ga mi ba hku mung nga taw, saya hku mung nga taw re nga gaw, chanaw myu ti tim ba de sha ngu gaw, ana dalang dam shai taw wa le, ngu na i, yin la na lam sha nga sai. Ya masha ni anhte hpe dai hku mu sai re lu. Ya ndai hpe gram la na gaw, ne sung tane ahkying jan ja rawng ai. Kaning re aten de on time dem ngu ai hpe i, ngu mi gaw ya, aten matsan ai lam hpe tsun let ai i, aten matsan ai majaw, Karai Kasang na matu lau n du hkraw ai, ngu mi gaw, dai hpe mung tsun ai ga rai. Nambat masum, nang hpang lusha, lu lang dut ga ginlen ai kaw na, anhte n lawt shi ai. N lawt shi ai. America bai mani ma chyeju shakawn lahpawk dum sai rai majaw i, kaga mi n galaw sa na. Ndai chyawm me gaw, anhte KBC USA kata kaw na ni chyawm gaw, tsawmra na lahta de e, yawm mat ai ngu e, ya gaw, 1 ya hkainung daram sha mi nga kun she n chye sai, ngu mi gaw, dai tsang e rai sai rai majaw, rai timung, buga ginra de yu wa ten hta e, ndai lam ni dai ni anhte naw hkrum kadup nga ga ai. Pat jasan, kani yi wa mi nu hkyen kau hkra rai timung, ya hte tsun sai. Kani nang hpang ngu gaw, anhte amyu sha ni hpe shaza kau wa she rai nga ngu na e, mi moi de kani marai sen mi ram lu taw rai yang, ya gaw mun manga ram sha mi ngam kun, whatever le e, anhte lawt ra na, dai tsang hte naw rai nga ai. Nambat mali hta e, dip hkrum ai kaw na, freedom from oppression ngu e, anhte hpe lama ma kaw na dip mana taw na, ahkaw ahkang n lu ai e, re ai kun, n re ai kun mung n chye, dahpawt na Facebook shiga langai mi lung wa di ngai ngu, ku-un ai ngu, twi tu ba tu na ram ku-un yu ai. Ya anhte amyu sha ni gaw htaw gang dau yang e, gara yang, hpa yang, ya yang, namsan yang, yawng kau tawn da. Ya madat yung gaw dai buga masha ni kau tawn da lamu ga ginra hpe e, shanhte gaw ma garan sha sai nga hai na taw ma. Aga, hkye nga gaw, kai ngan ai majap htu la di bai, htu mun hte bai arut ya hpa rai taw nga le. Hpyen yen hpyen hprawng ra nga ngu yang hte, tinang buga ginra bai wa dan hta, ndai nanhte hte n seng seng na hkap nga na zawn zawn, ndai shiga n teng u ga ngu na ngai kyu hpyi nga. Lama teng dam ai rai yang, kanang ta anhte na ahkaw ahkang. Hpyen yen hkrum na i, tinang a lu na sha na, tinang hpai tang ai sha hkawm ra ni a na lamu ga hpe daw garan sha, na kaya na zawn nga i, mau na zawn nga. Jaw n jaw gaw n chye, n jaw ga ngu ai kyu hpyi gaw, Wunpawng salang ai ni na mying ma gaw lawm taw nga majaw, n dang kaya a majaw i. Ngu myung anhte a na dip mana sha hkrum taw nga, ndai mabyin masa kadai anhte hkye la? Tara ra ra lam, nambat manga hta, tara ra ra lam n nga kaw na, dai ni anhte lawt ra nga le. America gaw ငါတို့ကို ဘယ်သူမှ မတရား လာမလုပ်ဘူး nga na, anhte grai tsun ai re. Teng ai. Kadai mung anhte hpe n tara ngu na gaw, n galaw nga ma ai. Rai timung, nang ngai anhte a kashu kasha ni, manu mana matut sha taw nga ai. Mawshe a makam dai rai nga. Shi chyawm me gaw, hkawhkam hkaw kata nga di na i, hkawhkam 10 sha na kasha aya shi lu sai le. Rai timung, htaw zingri zingrat hkrum adup hkrum taw nga wa gaw, shi a Hebre masha rai nga le. Dai majaw, nang ngai anhte wa i Mercedes mi gaw hkawm nga timung, anhte sai daw sai jen, gabyin ba n byin taw rai yang gaw, nang ngai anhte dai zawn re kaw na lawt ai n rai shi nga ai. Dai majaw injustice, dai ni anhte n teng n man, n rap n ra lam kaw na anhte grau hku lawt nga law. Nambat kru, tinggyeng myit machyu ai lam kaw na lawt lu na matu grai na ahkyak ai. Ya mi tsun ai, freedom from self i. Ndai hpa nga nga, n nga dingsa i, freedom from self. Anhte tinggyeng ngu kaw na n nga dingsa gaw, masha amyu a matu galaw na matu ngu gaw, galaw singga ai re ai. Nang hpe lawt lu lam ngu ai jaw tawn da gaw da, marai langai ngai a na lawt lu lam a matu lakung lakap tai na matu re ai. Kalang lang gaw, ngai lawt jang rai sai, ngai lawt jang rai sai, ngai de hpa seng ai. Come on, nga i, ngai nang kaw pyi kalang tsun dan ga i, ngai htaw Maryland kaw kalang du ai dan hta ngai kai mi n pyaw mat ai. Nang ning re buga de na tsinyam tsindam lam nau sa tsun ai dan ai majaw da, ngai na feeling hpe jahten ya nga di, ngai hpe hpang de ting nga, oh, Wunpawng shata langai hpe nang gukawp dai tsun wa di, ngai gaw nye baw gaw mu achye ya ta gaw machye. Manu maga i, self le. Ngai lawt jang lawt sai. Dai majaw Sara Mangki Hkawng Lum hpe e, chyeju dum ai. Nu jaw ai sumpan hkyep ni a majaw e, mayam prat kaw na shalawt sai re. Shi matu she mai law, re ai e, kade pyaw na hkawhkam 10 sha na kasha, mying mung Egutu mying bai gan shamying la gaw, hkap mat di. Nehemia dai rai nga le. Shi kai shi tsabyi jau le pyaw taw na rai nga le i, manu maga ga bawng ma myit dan ni hpe ngai hpang shala chye, shala chye di na, hkawhkam hkaw kata, kade she pyaw nga ma n chye shi. Rai timung, ning re dawk run taw nga bunghku ni hpe ngai nang wa de yang n byin sai. Loi la gaw n rai nga lu. Dai majaw freedom from self. Ngai ngu ai, ngai ngu ai, ngai ngu ai myit hpe sha machyu nga dingsa. Anhte ga hku di ga law. Nambat sanit, ahkyak htum dai rai sa. Mara n kap dum wa lu, America bu ni e, sadi ga lu, ya ndai kai hkrit ra re lu. Nga makau na le, ba ma malaw ku ke. Kau na malaw na le, a pyi hpyit ai naw, lawka ji ma. Ya na gaw yubak mara kaw na anhte lawt lu ra ai. Yubak mara. Yubak mara kaw na, anhte hpa mung n galaw majaw, hpa mung n myit. Dai majaw, ndai lawt lu lam sanit, dai ni anhte Wunpawng sha ni hta ra nga ga ai. Kalang lang, shinggyim masha na a singawm sa lam hta e, mi tsun ai hte maren, n gyip da ngu na anhte hkam sha aten ni nga na, rai timung, ndai category langai gaw lawm taw masha gaw, ngai pa naw ngai lawm dum taw nga gaw, ya na gaw na, safe na, ngai mung machyu na. Lama ma, anhte naw dip taw na. Dai gaw, dai ni tsan lum lap masat laban nhtoi hta anhte du shang wa aten hta e, anhte a matu du wa ai Madu hpe, kaning re kaw na ngai hpe hkye la rit ngu na, anhte tsun jahtau ga law. Anhte grai na ahkyak na re ai. Mi sha hti maw wa, hkye la hkrum mayu ai masha ni hpe, Madu Yesu gaw shi shalawt ya lu ai ngu hpe shi atsawm chye ai. Rai timung, dai ni hpe mi na mabyin masa kaw na, lam masum ndai hpe e, lai wa sai shaning a na, Palm Sunday hta ngai ndai hpe tsun sai re. Rai timung, nu wa ni hpe ngang hta hpa ra, kalang bai tsun yu re. Anhte shanglawt tai na matu Hkristu Yesu gaw anhte hpe shalawt dat mi ai. Dai re ai majaw, dai mayam a kandang hta bai ahkang na ngu ai lam hta e, anhte galaw ging ai responsibility le i, hkum galaw nga tawn da rai majaw, n galaw ra, anhte na myit hte rai. Hkum galaw mi nga timung, nang galaw lu na matu capacity ngu ai e, swan sang yi tin sa shi e. Shut ai hpe galaw na mung, nye na dawdan ai lam re. N shut ai hpe galaw na mung, nye dawdan ai lam re. Rai timung, ya nang gaw Madu tsun taw nga, anhte na responsibility hpe tsun, nambat langai. Dai Madu hta e lawt yu masha ni hpe, Madu gaw dai madat mara lam hpe sharin ya ai. Dai tsan lum, dai Yerusalem mare de shang wa na aten hta, Madu gaw shi sape lahkawng hpe dat dat. Ngai lama na gaw complain kai galaw na re law, Madu e, chyi chye let law naw, na ni ngai hpe Yerusalem bu ni ngai hpe hkan shut shut yang chyip wa n mi? Nang dai kahtawng de shang wa u da, lawze kanu hte lawze kasha hpe dun tawn da mu na re da. Dai hpe sa raw wa ri, raw nga yang marai langai ngai gaw nan hpe e san yang, dai Madu ndai yan hpe ra ai da ngu nna sha tsun mu. Amen ni. Dai manu makam manghkang wa n ni? Kahkaw mu myau nai nai naw. Ya nna. Rai timung, Madu Yesu Hkristu tsun ai hte maren, sape yan ba, dwi hta malu. Dai rai majaw, shan lahkawng a madat mara lam a majaw, Madu a na sakse ga ngu ai, myihtoi ni a na tsun tawn da ga dik wa, lam hta shang kau. Nang gaw e myihtoi Isaya a na laika kaw na ka da rai nga ya ndai gaw, myit e hti wa, Ziun shayi sha hpe ning ngu mu, yu u, na a hkawhkam wa gaw, sumnung ai myit rawng nna, lawze a ntsa e rai sa, lawze kanu a kasha ntsa e jawn let, nang kaw du na ra ai da. Dai hkye na Madu gaw lawze kasha a shingma hta jawn let du na ra ai ngu ai, myihtoi Isaya laika daw kaba 62 kaji 11 hta ndai hpe tsun nga. Dai ga dik tup wa, shaning 700 jan aten hta wa dik tup wa, mau hpa wa ni. Dai rai nna, nu wa ni, dai ni Madu hta lawt lu ai amyu tai na matu, Madu hta e anhte lawt lu ai masha tai na matu, Madu a ga hpe madat dam ai rai yang gaw, Madu a na yaw shawng shada ngu ai, anhte hpe lawt shangun mayu ai. He want us to be free. Anhte hpe lawt shangun mayu lam hta, nang ngai shang lawm lu na n loi ai. Hpa majaw, Madu a ga hpe madat, galaw ngu hpe han re lu, kam ngu hpe ma nang kam ra re n rai. Dai galaw ngu hpe mung, dai myit du ngu hpe mung nang galaw ra. Then the first thing you have to be free is obedience. Dai Madu a ga hpe tung tung madat. Law law lang tsun sai, nawku jawng kaw sha madat ai ga n rai u ga. Shani shagu na, tatut na singawm sa lam, Madu anhte hpe myit shangun mayu ai, Madu anhte hpe tsun shangun mayu ai, Madu anhte hpe tatut hkrang shapraw shangun mayu ai, Madu anhte hpe hkawm sa shangun mayu ai lam hta, anhte hkan nang hkan sa dam ai rai yang gaw, mani na bat na mungga kaw ma lawm sai, Madu a sape majing anhte tai na ga ai. Nambat lahkawng hta hpa baw lawm a ta? Dai lawt lu hkrum ai madat mara a majaw, lawt lu hkrum ai shinggyim masha ni a na asak hkawm sa lam hta hpa baw di ra ga ta? It is about worship. Ya, kaw kaw mat taw kai nga re lu. Rai timung, tsun yang gaw, sara e, ngai le nawku jawng mi n du timung, ngai nawku taw re lu. Ngai online kaw ngai madat taw re lu. It is about worship. Madu gaw dai sape lahkawng dun wa ya, lawze kanu hte lawze kasha hpe la wa ai ten hta e, hpa baw re ta? Yerusalem bu ni le, Madu dang di ai lam hpe atsawm chye lu. Maye anhte grau htum Madu chye wa, ningchyang garai wa, nang hpan da ai mungkan ga de pyaw. Praise and worship team ni dai majoi hkawn ai n re lu. Madu dang di lu ai ngu hpe Galile mungdaw ting kaw, Yuda mungdaw ting kaw shanhte sakse bung ngut sai. Dai majaw ndai wa nyam ai re. Dai majaw shanhte a na hpun nba ni hpe nyep ai gaw, reference rai nga, ya dai ni anhte nawku daw jau lam gaw sa dai rai nga. Ga me hku dung shang dat, pru dat, anhte law law galaw taw na re. Rai timung, galoi mung myit dum shagu mi gaw, nang ndai ten hta Karai Kasang hte nang hte, nang nawku sa ngu gaw, Madu Karai Kasang hpe respect nambat langai re n rai. Nambat lahkawng gaw, reverence ngu gaw, nang hkungga lara let shi hpe nawku daw jau ngu gaw, Madu e, nang grau ai Madu re. Ngai gaw hpa n dang di, nang re ngu hpe, it is a sign of worship, man. We are putting him. Manaw maka ahkyak htum ai nhtung hka wa ni tawn ai. Dai Yerusalem bu ni gaw, Madu hpe, Hosana, Karai Kasang hkye la lu ai wa re, ngu ai lam hpe, shanhte hkap tau nga ma ai. Dai majaw nambat lahkawng, Madu hpe chyeju dum ai myit masin hte, anhte matut na shi hpe hkungga lara let e, shi hpe nhtung ga shatai na matu grai na ahkyak ai. Nambat masum hta e, dai daram re, nawku daw jau nga ni hpe Madu shadum ai naw nga shi, Madu shadum ai. Madu gaw Yerusalem de a, au je ahkun na woi nga. Pahtama zawn destination shi ga sa rai. Yerusalem nawku Htingnu de. Yerusalem nawku Htingnu de sa dat ai ngu ai lam gaw, maning na mungga kaw mang ai si. Anhte a na temple of God ngu ai, Madu Karai Kasang a na chyoi pra wenyi shanu nga ai Htingnu kata de, anhte hpe direction madun taw nga ai. Ya nang gaw e lagut damya dungpu shatai da law, Yerusalem bu ni wa she na gaw, ngu mayu. Dai rai majaw, ndai hpe Madu sa jasat jaseng ai, shanhte gumhpraw byan ai ku ni hpe yawk kadawng kau yang, hkrudu dut ai ni hpe yawk shalat shalawt kau yang, ngu mayu, dai hkrudu dut ai gumhpraw byan ai gaw mara n rai nga, rai timung, shanhte amyat hkyiza galaw taw nga, mi tsun ai self, ngai ngu ai lam hpe machyu na galaw taw lam ni hpe Madu matsat taw nga ya. Dai majaw, dai ni nang ngai anhte a na sumgawm sa lam hta, the people, those who are free, shalawt da hkrum ai ni a na sumgawm sa lam, cleansing. Madu Yesu Hkristu gaw Yerusalem kata de shang wa gaw, he came to clean. Cleansing. Jasan jaseng na matu, Madu Yerusalem de shang wa. Tsanlun lap masat laban nhtoi hta e, ya dai ni anhte ji woi ji wa ni a makam hkringhtawng lam hpe ma jahta ang ai nhtoi ma wa ang taw hkying ten hta e, anhte myit dum ra lam gaw, Madu hpe a ga hpe madat na, Madu hpe nawku daw jau nga ai dai ni nang ngai anhte a na myit masin ngu ai kata in na wa hpe anhte n jasan seng tam yang, Madu a na shalawt ai lam gaw anhte hta lachyum pru na n re ai. Di a malai, mayam a kan dang ngu ai mungkan ga na lam ni a jaw agang chyalang re lam ni hta bai ahkang let e, Madu a sakse kaja, dinghta mungkan ga ntsa tai na matu n loi la nga ai. Rai majaw, tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni e, dai ni gaw ji woi ni a makam hkringhtawng lam ni hpe anhte jahta nga ga ai. Manu maka, anhte manu shadan hkungga lara ging ai lam rai nga ai. Ji woi ni, shanhte a aprat lai hkra, kamsham wa ai lailen ningli ni hpe anhte matut na la ga. Ya ngai sakse hkam ai ga law law na re lu. Anhte dwi le, yi, shi le, hpaji she n chye timung law, nu e, n loi re lu, nga di na, an nau ni hpe, nawku jawng shachyut, i, ngu mayu gaw. Dai laban shi a Malagasy ban naw, n di sha shangun ai re lu. Dai hpe anhte mau mwi mau sang hku tsun mat gaw, wan ne se a kau. Dai hpe anhte a na ban prat du wa shaloi, anhte gara hku ndai makam hpun da ngu dai rai nga. Standard of faith of our forefathers. Anhte ji woi ji wa ni a makam hpun da. Nkau kau gaw n jep ai nga na re i. Oh, rai timung, comparison masha ni gaw, national dai nye dwi, jaw he woi galaw nga. Shatsawm la na gaw, anhte na myit re ai. Dwi tam kaw nga chye wa, ma na n de lam chye galaw re, dai ni nang ngai graduate byin taw nga ni, gau n galaw ging ai i taw. Dai majaw tsawra ai nu wa ni, hkye la rit, ngu nna Madu hpe anhte jahtau yang, Madu anhte hpe shanglawt ai ahkang aya hpe jaw sai re. Dai shanglawt ai ahkang aya wa ga hpe kamsham let hkan nang hkan sa sape lahkawng zawn anhte madat ga. Yerusalem bu ni zawn e na me, anhte kabu gara let shani shagu na asak hkrung sa, nawku jau wa, nawku daw jau, nye, nang ngai anhte hkrang shala taw prat hkrun lam na asak hkrung sa lam ting hta, dai Madu hpe anhte hkungga lara let ye, shi hpe e anhte nawku daw jau na hte e, jahtum hku na gaw, anhte hkye hkrang la hkrun lam hta anhte jasan seng ga, lang lang nga na re, anhte madat ga na nga na re. Mara ngu ma hkring hkring gaw, n raw n raw na matu gaw, kyu hkyi n ra nga sharin ya ni nga na re. Ga jadam re hku madat lu. Ngu mayu gaw, Madu anhte hpe hkye hkrang la ai chyeju jaw ai teng dik sai gaw, tsawra ai nu wa ni. Rai timung, shani shagu na nang hkrum kadup nga, ngai hkrum kadup nga ai challenges ndai ni wa, nang ngai hta n jasan jaseng yang, gara hku jasan jaseng nga law. Nta gaw i anhte ni dai ni gaw hpung sup tawn da sai ngu di na, nhpu nbun n shang mat sai i. Nta wa ndai wa kalang jasan seng da sai re nga di na i. Ngu mayu gaw, hkye hkrang la ai chyeju hpe anhte agang chyalang di hpe tsun ai n re yaw. Ngu mayu gaw, prat tup jaw lup nna, anhte na asan gawm sa lam hkrum kadup wa mai ai. Anhte hpe gunglau taw nga ai. Amyu myu rai na i, kawa sha na hkang hkyi zawn wang kawan taw na gunglau ngu ai. Ding re gaw, anhte n galu nang mat na matu, chyoi pra san seng ai ngu ai, Madu a Wenyi anhte hta jashawn tawn da rai yang gaw, Madu a sakse kaja tai nna, Madu a hpung shingkang ngu ai hpe e, lawt ai amyu masha langai mi kaw na, anhte shadan sharawng lu na re ngu ai lam hpe e, ga saw let e, tut na hpung tim ai hku re, anhte mahkawn langai lajang da ai, Hkristu a matu gasat ngu da, hpa majaw da nga yang, dai ni nang ngai anhte nawku jawng kaw na pru wa hkyen ai hte gaw, i mungkan a myit ni gaw nang ngai anhte hpe e, mya sha na matu, anhte hpe wang kawan na re, ding re aten hta e, Madu a matu ngu ai hku na, anhte hkrung let e, Madu a matu gasat ga law.